Nyob zoo, daim no nws yog daim A thib rau lawm yom. Daim A thib rau no ces yog daim uas kuv yuav los qhia peb render. Peb yuav tsum nkag mus lub file uas peb muab xes cia. Kuv yog lub no na, kuv muab xes qhov no yom, nkag mus no. Ces tos ib pliag nws khiav tso yom. Tawm los lawm ces peb muab pim no yom. Tau qhia qhov qub mus xwb na, qhov qub mus kiag xwb yom. Ces animation tej no hais lus peb twb ua tas yom. Ces peb yuav los tso koob rau. Vib thi tso koob yog nkag qhov no na, tiv rau qhov no yom, camera no, ces tiv qhov no los yom. Ces peb yuav tsum xu mus ze, tej no txhob maj tej toob txog xib no na. Txog xib no yog ib txog xib no tseem ceeb tshaj plaws li yom. Yog tias peb muab txav me me ua ces lub koob no nws laij raws txoj xib no xwb, peb yuav tsum txhob maj txav na. Yog koj tsis tau txav txoj xib no ces txhais tau tias koj tseem tig mus ces lub koob tsis tau noj na. Ces peb txhob maj txav, peb tsum tig kom lawv view zoo nrog yom. Xws mus tias kuv yuav tig kom lawv tus neeg na. Yog nej swm nej tig ceev ceev na, tsis nyuaj na. No yom. Tso no, lab dab no xwb. Ces kuv tab view na, ces kuv ntaus qhab naj, peb los ntaus qhab naj rau. Peb xav tau kom qhov no txog khauj khej npaum li twg yom, es nws thiaj li txog li twg na. Ces kuv los ntaus tias, kuv neb na peb los ntaus li 400 yom, 400 enter teg ne. Ces npaj no lub koob nws laij os, nws laij raws txoj xib qhov laj nyab no na, lub koob nyob laj nyab no na. Qhov no tom nws tsis mus, nws nyob txij no tom xwb ces peb yuav tsum txhob txav txoj xib no lawm, cia tej no peb mam los tig. Koj yuav tig cas tau yom, koj yuav ua no koj mam tig no tau na, ho koj cia tig no tau. Yog no koj xav kom lub koob tig cas xwb yom, ces koj mam tus neeg koj mam li, lawv tus neeg no daj koj mam li tig tus neeg no. Ces ib tug lub koob yuav tig raws no ntag. Koj yuav ua kom nws mus kiag no yom, tej no tshaj plaws. Ces npaj no ces los muab lub koob thib ob, tab sis mas kuv tsis nco qab lawm yom, peb yuav tsum los ntaus, peb muab no kev qhais ua CM1 na, camera 1 no yom, tab sis kuv ntaus tus nyob tias KM1 xwb. Ces nej txhob maj kov twg li yom, nej txhob maj kov twg li, nej los muab lub no lub thib ob los ntxiv, muab lub koob thib ob los ntxiv. Tej lub koob thib ob los ntxiv, ces muab lub koob no pauv npe ua lub uas tias CM2, enter. Ces txoj xib no peb txhob maj kov na, ces peb cia li mus tig tus neeg, peb mus tig kom tias kom peb lub koob thib ob no nws yuav pom txij li cas mus na yom, nws yuav pom khauj khej li cas mus, koj nyiam li cas koj tso ntawd na, ho kuv mas kuv xav kom pom lab dav no yom, lub koob thib ob nws los saum no los teg no mus na, ces kuv ntaus qhov na, thaum tig lub koob zoo paub tias nws yuav mus twg mus yom, yuav tso lub koob mus thaij li cas mus lawm ces npaj no kuv mam li los ntaus qhov na no na. Ntaus tias 800 yom, teg, ces tus neeg txog twg lawm, kuv mam li xu caum qab, ces tus lub koob yuav mus li no tiag na. Ces koj mam tig no, tso no xwb tau lawm, txhob tig heev thiab, koj tig heev ces ib teg ces nws kiv pes lees na. Ces muab lub koob thib peb, teg lub koob thib peb, ces mus lam no, los double click qhov no koj ua tias CM3 no na, enter rau laib lawm. Ces txhob maj tig qhov no, koj los tig lub koob no, los tig lub neeg no yom, los muab qhov no tig tso. Kuv yuav kom lub koob thib peb no nws pom lab dav no pom, nws pom lab dav no mus na yom, kuv pom li no, khauj khej no no, ua ib view zoo nkauj na, nej yuav tab view li cas tau na, kuv ua li no xwb yom. Ces mam los ntaus qhab naj qhov no, ua 8400 ces 8400 ces tawm 1200 yom. Tej qhov no, ces kuv mam li rub no los caum lub neeg. Ua deb lawm, txog no yom. Ces koj mam li los tig no yom, nqa no, tso no, laib lawm. Ces mam los tab ib lub koob ntxiv, lub koob thib plaub, tig mus laj, los ntaus tias CM4. Nej yuav ntaus yam tau tab sis kuv neb na peb ntaus no yom. Ces txhob maj kov no, koj los tig koj nyiam lub mus thib plaub nws los cas los yom, kom tso plhuav nws los cas los tiag. Kuv tso lub thib plaub los qhov no los tus yaj. Ces kuv tsuas tso no na, teb li no na, ces mam li ntaus qhov na. Uas 1200 no npuaj rau 400 ces tawm uas 1600 yom. Ces twb nyob tom no, kuv yuav ua caum qab no na. Ces mam li taab lub koob thib tsib, lub koob thib plaub pom laj dav no xwb, lub koob thib tsib ces los no, los tis qhov khe mus laj rau thiab, ntaus tias CM7 yom, enter rau. Ces lub koob thib tsib rau kuv xav kom nws mus pes tsawg ntawd, nws mus li uas 200 thiab los tau yom, rau qhov tias nws ze ze lawm, nws twb yuav tag tub xij no, kuv ntaus li 1800 xwb ces tau lawm. Nws tseem dhau yom, tab sis tsis ua cas, muab mam xum pais. Control Z lawm na. Kuv xum phiv, kuv xum Control Z tau ib yam nkaus. Tsis yog lawm, Control Z phiv me ntsis lawm, nws los deb dhau lawm. Tim lus neeg nws thiaj li tsis xum nws yuam kev rau yus yom. Koj tsum tso lawm no na. Ces tau lawm yom. Mas npaj no peb mam los nkag qhov no, peb los tis qhov no na. Ces los muaj lwaj cov no, lwaj cov koob no, tis kom mais thwj kom tag cov koob no, muaj tsib lub koob yom tag nrho. Ces koj tib tiv tiag no dab yom. Ces koj los tiv qhov no yom, tiv qhov no tiag, los tag nrho yom. Ces tshuav dab tsi? Tshuav qhov no na. Tshuav qhov no, peb yuav tsum los lwaj qhov no yom. Tej qhov no, los lwaj kab no, tej qhov no. Nyob saum no yom, ces peb muab qhov no lwv tawm, peb tsis au no xwb, tus yaj tias ib thiaj peb tiv mam nkag los yom. Tiv qhov no tawm, tiv tawm thiab. Laib tiv ib teg tawm thiab nws pawv tshuav txij qhov no yom. Yog peb xav tau qhov peb tab peb mam li rov qab mus tiv los na, yooj yim xwb, yuav ua cas kuv mam qhia peb mus tiv yom, tab sis mas peb los toob kas no los keb qhais qhov no yom, tias yuav tso koob li cas nws thiaj li mus raws. Tsis muaj tias yog no peb cia tso ne, nws no yom, nws lawv xab phaub no xwb yom. Ces peb yuav tsum los ntaus, peb yuav tsum los kho no. Koj swb qhov no ti nkaus no yom, ces tso, nkag no, nkag qhov preview, tej preview, los no yom, ces peb sim tso ib teg, ces nkag los txoj no, txoj no, ces peb tim qhov no, tim qhov no tsis ua cas yom, tim qhov no ces koj mam li equal, ces nkag qhov no, ces los lwaj lub koob thib ib ne. Li no xwb yooj yim thiab na yom. Lawv lub koob thib ib lawm, ces tso nws khiav. Neb mam mus xwb na. Cov koob no pom no tsis ua cas, ib thiab mam piv tias, koj ntsia kom txog lub koob thib ob ne. Lub koob thib ob no yom, koj swb txoj no los, swb tom ncaj na, ces tiv qhov no hauv, tiv qhov, qhov tiv no mas tsis yog cas na, qhov tiv no peb tiv mus txoj xib no, lawv sau lub npe no tias switcher no yom, switcher no yog txoj xib, switch, Hmoob tias yog txoj sia uas peb yuav los dam nws, nws cov plas ib no yom, nws khiav no na, lub koob na, qhov no, ces koj tiv qhov no yom, tiv kom ncaj no, txhob tiv hauv qab na, koj tiv hauv qab no nws tsis laib na, koj tiv hauv qab no koj tiv no, nws tsis laib yom. Koj tsum tiv ncaj qhov no, koj toob kas qhov no mus koj tsum tiv kom ncaj txoj xib, txoj txaij no yom, tib tiv koj tiv qhov. Lub koob thib ob, lub koob thib ob ntawd kuv tso no mus yom, tiv tau, kuv tso lub koob thib ob no mus na, ces tso ntxiv, tso mus kom txog qhov kuv kam lub koob thib peb na. Koob thib peb no yom, tiv qhov no, tiv qhov, lub koob thib peb los, tej los no, yooj yim xwb, tso mus ntxiv. Nej, qhov twg nej ua tsis tau no yom, nej hu rau kuv mam li rov qab qhia dua, ces tsam tej me tej qho nej lub ho tsis tawm kuv lub ho tawm thiab yom. Ces tiv qhov no rau, lub koob thib plaub qhov no, F los, thib plaub, tso, yuav txog na. Lub koob thib tsib qhov no yom, tiv qhov no, tiv koob thib tsib rau. No xwb. Ces tag yom. Ua cas lub zos no ces mus tso tau hauv paus los ep li no tag ces maj no ces los tso sim saib seb tshuav qhov twg tsis zoo ces mam kho yom. Thaum nws mus kev no ces peb mam li mus tso nkauj rau, tso xiam nkauj rau qhov no, kuv tab ua xiam nkauj xwb yom. Nws yuav mus li no xwb. Cov koob ces nws zoo na, tab sis nws pom cov koob yom, ces peb los nkag qhov no, peb muab cov koob tis kom tag nrho. Lub qhov muag na, cov koob na, nej nyuam qhuav tias qhov no yom, scale no, scale no, nej muab qhov muag no tis kom tag, tis li no tag ces cov koob pawv tag li no. Nej tso tau puas tsis pom koob na. Txhob muab lwv, yog leej twg lwv ces nws pawv na. Ces tag li os, yog lwv na, yuav tsum muab pim qhov muag xwb yom, pim qhov muag ces nws ploj xwb. Nws yog render li no xwb. Kuv tso kom tag nrho nej saib yom, nej thiaj li nkag siab. Yog leej twg ua txog qhab tuam no ces txhais tau yuav ua lab video na, yooj yim xwb na. Ua cas lub zos no yuav ntshiab to xwb, tsis muaj tus neeg kiag li, tsis yog hais tias tus tsov lawm cav tias nws nyob nyob rau lub zos no muab lawv noj tag lawm, twb tsis muaj tus neeg lawm cas. Yog zoo li no xwb ntshe kuv yuav tsis tau luag nyob qhov no, nws tsis tau rov qab mus tsev, mus hauv tus phooj ywg Tsab Kuj tsev los nqa qhov tuaj thiaj tau luag na. Qhov no qhov ntawd kuv hais thaum nyob rau daim EP 5, A5 yom. Kuv hais nyob rau daim A5 yom, ces kuv los tas toj thiab kuv los render nyob rau daim A6 no xwb. Ces xws li daim uas kuv render yom, ces luv luv no xwb ua ntau los tsam nej tsis nkag siab yom. Ces nej mus sim nej yog qhov twg tsis nkag siab ces nej mam li hu rau kuv, kuv mam li neb nam ntxiv na. Ntau tshaj no ces tsam peb tsis nkag siab thiab yom, ces nws xav xum vib thi uas render no, koob no yom, vib thi tab koob tsis yog render yom, vib thi tab koob no nws nyuaj li no xwb. Ces peb yuav tsum tshaj plaws peb yuav tsum tau sim yom, ib leeg nyias yeej sim nyias li kom thiaj li paub tias qhov twg qhov ua tsis tau ces peb mam li rov qab sib xiv xam dua na. Ces txuas ntxiv daim uas EP thib uas daim A thib xya mus ces kuv yuav mus muab tej no tshem kom tag, kuv yuav los ua dua ib qho tshiab rau qhov no na. Ces peb txoj kev ua nam no ces nws zoo li yam kuv ua no xwb yom. Xws li tias kuv twb ua qhov no los txog qhov no ces uas kuv muab lub file no tua, kuv muab save cia, los kuv muab save cia li no xwb ces kuv muab lub file no copy ua ob lub yom. Kuv mam qhia nej ua na. Tshuav ib qho no yom, tshuav qhov render, render ces los qhov no na, peb tau daim video no yom, video tau yom, ces los render qhov no xwb, tab koob tau tag ces los nkag qhov no los tau. Render, ces los lwaj qhab naj qhov no. Qhov no yog yim mas nws pom tseeb no yom, tab sis mas nws hnyav tsawv ces nej yuav tsum tau tab naj dav xya xwb. Xya yog ib qho uas zoo heev plaws na. Yog yim mas yuav tsum yog yus lub qhov muag zog tsis tsawv yom, tab sis koj xav kom pom tseeb yog yim na. Ces ob qho no lawv tias kom koj tiv export yom. Yog tias koj export support video xwb ces koj tiv qhov no xwb na. Koj yuav suab thiab ces koj yuav tsum tiv qhov qab no yom. Ces qhov no qhab naj koj yuav tsum los, ob qho no peb tsis tiv yom, tsis tiv los tau. Ob qho no, qhov qab no peb los tiv qhov qhab naj uas siab tshaj plaws, yog xws li yog uas 1920 no khu rau 1080 yom. Qhov no yog qhab naj uas xum npus thiab yuav tau nyiaj hauv YouTube no na. Nej ua qhab naj me uas ces nws pom tsis tseeb ces tsis tau thiab yom. Ces qhov no yog nkaus, ob qho no tsis tiv li na, qhov no peb cia li los lwaj tom no xwb, qhov no swb yom. Cia li los nkag qhov no xwb yom, nkag qhov no. Export no kiag tus render kiag xwb. Tab qhab me uas xwb yom, tab qhab render, tseem ceeb yog tab koob xwb, kom nyuaj tshaj plaws. Ces los xaiv lub file, kuv yuav muab tso rau tom tshooj ntawm no pom. Kuv tso ntawm tshooj desktop lawm, tso rau kab tus. Kab tus no yom, ces ntaus tias video, video ob. Video no na. No yom, nej xeev kav tau kuv tab sis kuv xeev no, saib ib lub file cia ces koj mam li xeev tis nws render xwb yom. Tom qab nws render tag qhov no kuv mam li rov qab los neb nam txog me ntsis rau peb. Nej kuv muab qhov no, kuv muab cheem cia yom. Yog kuv yuav cia ces nws ntev dhau ces nej ho laj laj saib thiab, kuv muab cheem cia thiab kuv render tag kuv mam li pab los na. Ces kuv tsis nco qab cia qhov ntawd muab kom laib mus rau nws tawm ob kab, nws khiav no ib puas nws muaj ib qho tias yes ib qho tias no ces nej tsum nkag qhov tias yes na. Ces koj teg mus ces nws tawm plaws lawm xwb yom. Ces tau lawm ces muab no tua tawm. Lub file no, kuv neb nam lub file no yom, thiab peb mus saib qhov video peb render los zoo cas rau. Kuv muab tso qhov no yom, kuv tso rau qhov no na. Kuv save, ntawm no peb render los ntag. Nws pom tseeb na, nws pom tsis lam thiab tsis txaij, yog tias koj taab cov koob ntau lub yog kuv taab no na. Nws pom no xwb ces peb mus saib qhov no, kuv neb nam qhov no ntxiv rau peb rau. Qhov no yom, mas lub file no peb tsum muab save cia, peb tsum muab save as na, peb muab save as cia. Muab save ib teg no tso yom, muab control S, koj control S ib teg tso, ces koj mam li muab tua tawm los lawm yom, muab tua tawm los lawm, muab tua tawm, tua tawm, tsis tas save as li yom.